students, as we are discussing about the tense, and now today we shall discuss about the present perfect continuous tense. As it's before we have discussed about the simple present tense, present continuous tense, and present perfect tense. And that's why the only one tense has left in the present tense, and that is present perfect continuous tense. And first of all, we have to know about the present perfect continuous tense. That the present perfect continuous tense shows that any event or any action or something started on the past and is continuing in present too. For example, Ram has been reading in this school since 2010. Means he has started reading in 2010 and at present he is also studying in this school, in the same school, and it will be in the future. Such type of the sentences are used in this present perfect continuous tense. And first of all, we have to know about the structure of the present perfect continuous tense. So let us we see about the structure of the present perfect continuous tense. Affirmative subject have been before plus object plus is for plus time. Ram has been eating a mango for 2 days. In negative, subject has have not plus be for plus object plus since for plus time. Ram has not been eating a mango for 2 hours. In interrogative, WH words has have subject been before object since for plus time. As we discussed about the WH words, now I revise you again that if any WH words is comes, it used before any auxiliary verb that is used in such type of the tenses. Has Ram been eating a mango for 2 hours? In interrogative negative, has have plus subject plus not plus before plus object plus since for plus time. Has now not been eating a mango for 2 hours. Here let us we see about the time. There are 2 types of the time. One, point of time, and another period of time. Period of time. Point of time is used the fixation, and in period of time there is not so about fixation of the time, about the starting of the action. And in point of time we use since, and period of time we use for. For example, he has been reading a book for 2 hours. You can find out that in such sentences we cannot say at what particular time the action was started. But when we tell Ram has been eating a mango since Monday, it means it shows the fixation of the time, that the action has started in a particular time. That's why we use since and for in another type of the sentences, where the sentence is where the action is fixed. About the starting we use since, and there is no fixation of the starting of the action we use for. That is the structure of the present perfect continuous tense. Let us we see about the usage of the present perfect continuous tense. There is not many usage of the present perfect continuous tense in the view of the tense, and some usage of the present perfect continuous tense is the first actions beginning in the past and still continuing. Such type of the action that started in the past and still continuing, I mean in the present form. Focus is on the action, and particularly in such way it is focused on the action
the things that is going on, and it is used mostly with since and for. For example, she has been reading economics for 2 days. Here she started to read the economics before 2 days and is still continuing, and it will be in the future time. And another recently completed action, such a type of the actions which has completed recently. We use present perfect continuous tense to show such type of the sentences. For example, he has been watching too many videos. If you have any doubts, you can comment on my WhatsApp number. Now, all things now I would like to revise in Hindi. जैसा कि हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ रहे हैं और जैसा कि हम लोगों ने स्ट्रक्चर लिखा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का, और उसका डिफिनेशन भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस एक ऐसा टेंस है जिससे कि यह बतलाया जाता है कि कोई एक्शन पास्ट में शुरू हुआ और प्रेजेंट में भी जारी है। और उसका यूज भी हम लोगों ने, उसका यूज से पहले हम लोगों ने जो है स्ट्रक्चर जाना, और स्ट्रक्चर में मैंने देखा कि टाइम और सिंस फोर। तो सिंस फोर के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया कि सिंस जहां पे कोई चीज निश्चितता रहती है, जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया कि वह 2 दिनों से खाता रहा है, तो यहाँ पे 2 दिनों से, इसमें कोई निश्चितता एक नहीं है कि कब 2 दिन, लेकिन उसी में यदि हम लोग कहें कि वह मंगलवार से खाता रहा है तो यहाँ पे निश्चितता हो जाती है। तो जहाँ पे फिक्सेशन होता है, निश्चितता हो जाती है, एक सर्टेनिटी हो जाती है, वहां पे हम लोग सिंस का प्रयोग करते हैं। और जहां पे अनसर्टेनिटी आई मीन अनिश्चितता का जहां बोध होता है वहां पे हम लोग फोर का यूज करते हैं। और उसके बाद यूज पे आएंगे तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस का उतना देखिएगा कोई बुक्स वगैरह में भी तो उतना सारा यूज नहीं लिखा हुआ है, लेकिन जो है उसमें पहला जो है कि एक्शंस बिगिनिंग इन द पास्ट एंड स्टिल कंटिन्यूइंग, ऐसा एक्शन जो कि पास्ट में शुरू हुआ और प्रेजेंट टाइम में भी जारी है। और इसमें फोकस जो है यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा गया फोकस इज ऑन द एक्शन, मतलब कि जो एक्शन है उस पर फोकस किया जाता है। और इस तरह के इंसिडेंट्स को, इस तरह के एक्शंस को दर्शाने के लिए जनरली हम लोग सिंस और फॉर का प्रयोग जो है वो करते हैं। अब जैसे यहाँ पे एग्जांपल सी हैज बीन रीडिंग इकोनॉमिक्स फॉर 2 डेज, कि वह 2 दिनों से इकोनॉमिक्स पढ़ रही है। कहने का मतलब कि वह पढ़ना पहले ही शुरू की और अभी भी वो क्या है कि इकोनॉमिक्स को पढ़ रही है। दूसरा है रिसेंटली कंप्लीटेड एक्शन, एक ऐसा एक्शन जो कि कंप्लीट हो चुका है, लेकिन बहुत सारे वेज में हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस का प्रयोग इस तरह के एक्शन को शो करने में भी यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ है he has been watching too many videos, मतलब he has been watching too many videos, मतलब वो उतना बहुत सारे वीडियोस को देख चुकी, लेकिन इसके बावजूद भी हम क्या किए हैं कि इसको हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस में लिखे हैं। It is enough for 2 days as your present tense and its kind has been completed. You try to make all the figures and try to remember all the rules that has been taught to you. And if you have any doubt, you can contact on my WhatsApp number. Stay home and stay healthy and keep healthy. Thank you very much.